sala di reunion di OW, Openbare Werken, Obra Públiko mi tin ku bisa, kaminda nos tin e promé rueda di prensa pa e temporada aki. E rueda di prensa ei lo bin bèk kada dos siman. Dikon nos ta hasié? Tin yen proyekto ku OW ta bezig kuné. Kiko nos ta bai hasi e diferente lider di proyekto, señora Lobo, meneer Rosina i meneer Bomberg ta bai splika tokante e diferente proyektonan, pero nos ta kuminsá ku señor Bata, direkteur di Openbare Werken. Despues naturalmente tin bosnan por hasi pregunta. Señor Bata. Gary, Manera e señor a bisa awor ei, kada dos siman nos lo bai presentá un un rueda di prensa pa duna mas tantu informashon posibel. Awe nos ta kuminsá e trata di inhaalslag di aña 2014. Anto tambe un proyekto di riolering binnenstad ku tambe ta andando awor aki. I nos mester tene kuenta ku proyektonan di aña 2015 probablemente nos lo hasi un proposishon pa nan bai 2016. Nos ta kuminsá ku esun di Enalslag 2014 ku e proyekto Enalslag Riolering Binnenstad. E proyektonan di Enalslag ta trata, por ehèmpel, wèg na Westpunt ku ta Tera Kòrá, esei tabata den su fase final. Nos ta papia di Plaza Hariri, nos ta papia di Santa Rosa, tin tres proyekto einan na Santa Rosa, tin esun di Erosweg. Tin esun di Snipweg, Kòriweg, tin esun di Venezuelaweg, Oude Caracaswaiweg i Mahai Gladiolenweg. Mi koleganan ku ta lider di proyekto lo bai mas den detaye splikando unda nos ta aweki, kiko mas hende por verwagt, etcetera, etcetera. E ora nos ta bai pa señor Bernard. Leider riba e proyekto Renovatie Riolering Binnenstad. E ta un proyekto ku ta andando algun tempu kaba, e ta yegando na su fase final. Nos a traha den e parti di kambia e tuberianan di riolering anto bai na e konsepto nobo kaminda bo ta kita di gemengd stelsel bai gescheiden stelsel. Esei ta nifiká ku ántes bo tabata tin e dos rioleringnan, esun di awa di awaseru i esun di awa shushi, ta kore i tan tin konekshon entre nan dos. Nos ta kambiando nan awor aki pa sistema nobo, anto kaminda kada un lo bai traha riba nan kurpa. Esei ta kita hopi problema ku por tin, pasobra dor dje konekshon entre nan dos bo por haña ku holó malu ta sali via dje sistema. E sistema tabata bieu tambe ku ne tabata duna hopi problema. Huntu ku nesei dor ku tin hopi lugá di horeka den Punda, bo tabata haña hopi verstopping dor di zeta ku nan tabata tira den riolering. Huntu ku nesei mesora nos a tuma huntu ku ne proyekto pa pone vetvangers kaminda bo ta Separá e vèt euri for di e sistema p'e no por drenta e pipanan, anto eri semanalmente bo ta tene e sistema di vètvangers nai limpi i bo ta minimalisá e problemanan ku por tin den sentro di siudat. Wetando ku a bini algun sèn liber, eri nos a disidí tambe di bai sierto kaminda n'e konsepto di Share Street kaminda nos a hasi Breedestraat I nos tin pensá di ku e Nieuwstraat tambe. Tur hende por a weta kaba kon Breedestraat ta kedando, pero e no ta kompletamente kla dor ku tin e parti di straatmeubilair ku lo nos tin ku haña henda djafó. Ora esei yega na kuminsamentu di otro aña nos ta spera na fin di febrüari pa mart eur e proyekto den Breedestraat lo ta kla. E kontratista ku ta trahando ku nos riba e proyekto ta CWM. I pa e siman aki lo nos ta pensa di saka un persbericht kaminda bandi 27 lo mester bini un verkeersomleiding pa hasi e trabounan di riolering einanan tambe. Esei ta e parti ku lo nos tin pa hasi pa finalisá e aña aki. Danki. Pa loke ta trata. E parti di kaminda pa Westpunt na altura di Tera Kòrá a wòrdu habrí dos siman pasá e pa outomobilista. E proyekto no ta ful ful kla ainda, tin algun trabou chikitu ku tin ku tuma lugá. Tambe Aqualectra awor aki ta probechá hasi algun kambio, pero pa lokual ta trata e tráfiko no tin molèster mas pa esei òf ta algu temporal i no ta bai sera kaminda mas. Pa 11 di desèmber idea ta pa finalisá ku tur e proyekto, ya usuarionan por hasi uso sin problema di e kaminda. Nos ta bai over na Plaza Hariri, rotonde. Sí, esaki ta bushaltenan ku a bini, esakinan ta durante konstrukshon. Esaki ta parada di bus. Ku abris ku a bini riba e proyekto. Ok, nos tin Plaza Hariri ku Rotonda Palo Blanco. Einan di e plenchi di tráfiko ku ta tin den pasado a ta bai traha òf a traha un rotonda moderno. Esaki awor aki durante konstrukshon ta tresendo algun fila den sierto orarionan di dia, pero a opta awor aki pa tòg pa no sera e krusada, ta un di e krusadanan mas grandi ku nos tin na Kòrsou, pa traha den kombinashon ku tráfiko, pero ya, esei ta trese un tiki molèster i nos ta pidi tur hende pa un tiki kompreshon, pa 11 di desèmber e proyekto ta kla, anto tur hende lo por hasi uso di e rotònde moderno. Tambe pa lokual ta trata e parti di Karnaval i Seú, kambionan ku por bini, ta tin kontakto ku polis di tráfiko i tambe e otro stakeholdersnan. Esei tambe ya ta palabrá i e kontratista enkargá ku e proyekto ta Alianza Road Construction. Akinan bo sa tin un bista kon e rotonde moderno ta bai bira. Na ban robes ta biniendo for di direkshon di Rooseveltweg. Asina e ta bai bira awor aki òf ora e ta kla. Kinan ta un par di potret durante konstrukshon. Nos ta bai over e ora ei na e proyekto di Santa Rosaweg. Kaminda tambe nos ta bai traha un un rotonde moderno na e krusada di Seru Loraweg, Santa Rosaweg, Kaya Rignald Recordino i Kaya Hensley Bamba Meulens. E parti di e rotonde ta un fase twee di e proyekto. E promé fase tabata di Katunastraat ku ta na altura di Botika Mampuritu pa Pitastraat, esei ta algu despues di Rit Santa Rosa. Esei ta e fase unu ku lo ta kla pa dia 11 di desèmber. Anto e fase twee ku ta parti di e rotònde lo ta kuminsá 11 di yanüari despues di vakashon di konstrukshon. Si bai na e siguiente slide. Aki nan bo san tin un bista kon e proyekto lo ta bai bira na final. Si e parti promé ku ta e promé fase, si bo sna wak bon, ta di man drechi bini direkshon na man robes. Esei ta e promé fase kaminda e banda di e rotonde, e área ei ku tin hopi negoshi i skol, ta wòrdu hasi di un forma ingericht manera bebouw de kom. Laat nos bisa asina, kaminda seguridat di tráfiko pa peaton lo ta lo t'ei. Sí. Dus esei ta esei. Ta tin mas kos? Ya, e kontratista akinan ta Curaçaose Wegenbouwmaatschappij. Akinan ta un potret di durante konstrukshon. Anto 11 di desèmber e ta wòrdu habrí pa públiko outomobilista. E ora nos ta bai. Sí, bon tardi di mi parti tambe. Ta asina ku Santa Rosaweg ta partí den tres proyekto. E otro partinan dje proyekto ta esun ku ta bini di Wiriweg bai te na altura di Beurs. Einanan mirando e trabounan ku a start na bo por bisa kaminda e rotonde ta kuminsá, nos a skohe ori pa kuminsá di Beurs bin abou pa bin topa e e trabounan banda e rotonde. Awor aki nos por bisa ku e promé pida di e proyekto for di Beurs te na e afslag ku ta bai Montaña Bou ta kla. Nos a kaba ku e kaminda plus e alseranan di e kaminda. Falta un pida na e krusada einan pa hinka den, di manera ku e parti ei di e proyekto lo por habri. Mientras tantu, siman pasá djaluna nos a kuminsá ku e di dos parti ku ta di e krusada di Montaña Bou bai te na e trùk di pan Sahara te na entrada di Toko Yambos. E pida ei nos ta kibrando awor aki pa nos drecha i drecha e alsera. Einan nan tin hopi negoshi ke men di nos ta tratando awor aki mas tantu posibel di hasi e trabounan di un manera ku nos por kaba mas lia ku ta posibel einan di pa e molèster ta ménos posibel. Anto seguidamente djeinanan bini te na mas òf ménos e negoshi bon preis ta e siguiente fase ku nos lo trata na hasi promé ku e aña kaba. E sobrá parti ku bo por bisa ta na e e e bon preis bai te na Botica Mampuritu, esei nos ta yama e fase tres, esei lo ta kla òf nos lo starte den 2016 pa pa nos kaba mas òf ménos na final di mart ku e pida ei ori. E otro un pida di Santa Rosa Weg ta e pida ku ta bini for di Tony Kunchi yega te na Kooiman Santa Rosa, tambe ku ta bai pega riba e proyekto di e rotonde Santa Rosa. Esei nos lo starte den 2016 n'e momentu ku e pid e promé parti ke men di di beurs bini bin pega na Botica Mampurito. I e rotonde ta den su fase final eur i nos ta kuminsá ke pidi di manera ku nos no ta trese demasiado opstákulo pa tráfiko. Tambe nos ta kalkulá n'e momentu ei ku e otro proyektonan den bisindario lo ta kla, ke men di ku e outonan lo por desviá bai diferente otro ruta eur i di manera ku bo ta aliviá e situashon mas tantu posibel. Uri nos ta sigui ku e proyekto di Erosweg. Erosweg, nos a kuminsá e proyekto ei algu despues di Misi Bonam, anto nos ta bin kaba te na Kasko Araweg. E promé fase dje proyekto ei ta kla kaba, ke men di e parti kaminda nos a pone e fundeshi i e onderlaag di e trabounan ta kla. Nos ta bezig ku e alseranan awor aki i importante ku loke ka biña seka ta e situashon di kalma tráfiko rondó e skolnan banda di e misa tin un international school, American school, ku nos a disidí di bai trese un situashon einan ku ta mas safe pa e muchanan ku ta bai na e skol. Ke men nos ta hisa e alsera, pone drèmpel, pone landsparkeerstrook pa e mayornan por para kant di kaminda pa baha nan yunan i buska nan despues di skol. Ke men e pidi a biña seka pone ku e trabounan eigenlijk a bira un tiki mas largu, pero nos ta kalkulá ku pa fin di yanüari henter e proyekto ei tambe ta kla. Di manera ku e kaya por habri kompleto. E siguiente proyekto ku nos tin ori ta Snipweg Kòriweg. Snipweg Kòriweg nos a kuminsá for di e rotonde na Brievengat biniendo Snack Center 45. Awor aki nos a hinka e promé parti ku ta e fundeshi i e onderlaag di asfalt. Nos a hink'é aden te mas o ménos despues di e plenchi di Pas, pas'é un tiki mas. Pa djaweps awor nos ta kaba te na Matansiastraat kuné, anto eri nos tin ku bai e parti ariba ku ta pone e toplaag i kaba ku e alseranan, pero einanan tambe nos a haña petishon di e fundashon e sosiedat di Pro Bista. Anto eri nos a wak e situashon, kòmbersá ku nan, anto eri nos a yega na e desishon ku nos ta bai drecha e alseranan den e área ei kompletamente, di manera ku hendenan ku tin problema grave ku bista òf siegu tambe lo por hasi uso dje kaya den e bisindario ei. Kiko nos ta bai hasi? Nos for di entrada di Pro Bista paden, nos ta drecha alsera di manera ku hendenan por kana bin pafó riba Kòriweg. Kòriweg nos ta hisa e alsera di di manera ku nan ta safe. Anto nos ta drecha un bushalte nèt einanan ku nan por kue bus. Pasa e bushalte un tiki, tegenover di dje ta bin eigenlijk un drempel na e mesun altura ku nan no tin ku baha abou. Nan por krusa kaya ori bai na e otro un banda. Na e otro un banda tambe lo bin un bushalte ke mende ku si nan ke kue un bus bai Punda, nan lo por kue bus dje nan bai Punda. I tambe di bo por bisa bira na bo man rèks. Tambe ta bin un alsera subí di manera ku nan por kana bai te na Snack Center 45 òf e otro negoshinan ei bandanan pa bai kumpra kos òf hasi kiko ku nan lo tabata ke. Esei ta algu ku nos tin un par di aña ta trahando riba dje i eigenlijk awor aki nos a haña oportunidat pa nos por implementá un parti dje trabou pasobra Nos tin ku tene kuenta ku eigenlijk parti di nos tráfiko, parti di nos hendenan di nos komunidat, hendenan ku ta move riba kaya ta hendenan desabilitá tambe i nos tin ku drecha nos kayanan pa nan tambe por hasi uso di dje. Kimendi esei ta un loke ku nos a kuminsá hasi i nos ta spera ku den futuro tambe nos lo bai sigui hasiel di manera ku eigenlijk tur hende den komunidat por hasi uso di nos kaya i alseranan. E otro proyekto ku nos ta bezig kuné ta Venezuelaweg. Venezuelaweg ta un proyekto un tiki mas kòrtiku. Eynana nos a haña un tiki retraso pa motibu ku nos a hinka òf Agua Electra i UTS a pidi nos pa nan bai mei den e proyekto. Nos a duna nan e oportunidat pa tira nan kabel ku pipanan. Esei a trese un tiki retraso pero awor aki nos ta asina leu ku e siman aki nos ta hala asfalt den e kaya. Anto eri ta cuestion di drecha al cera nan un pa dos siman mas, anto e proyecto ei ta completamente cla. Anto Oude Caracas Byweg ta un proyecto cu nos ta trahando riba dje, einan tambe nos mester a bay mei cu Agua Electra y UTS cu nan kabel y pipanan. Pa fin di e siman aki nos ta hala asfalt bo bisa te na e parti tres ku ta serka di Hector Henriquez Bay. Einanan nos ta hala asfalt anto e ultimo pida ku ta e parti final mas abou bo bisa banda di Rose Garden ai. Einanan nos ta kaba di drecha e sistema di kloaka, nto kibra e kaminda pone aden di manera ku pa 11 di desèmber bo bisa ku e kaminda ta kompletamente kla. Huntu ku e parti final nos a kuminsá tambe ku drechamentu di alseranan pa huntu ku e parti final ei nos por avansá di manera ku e trabou ta bin kla pa 11 di desèmber. Eri e ultimo proyecto cu a keda eigenlijk ta Mahaiweg Gladiolenweg. Esey ta un proyecto, eigenlijk e ultimo proyecto cu nos tin cu bay haci den e grupo di proyectonan, pero mirando e situacion den e area parti pariba, bo por bisa Santa Rosaweg, Erosweg, Snipweg, E kongestion di tráfiko nos a skohe pa hasi e proyekto aki kuminsando 2016. Pasobra eri n'e momento ku nos start e proyekto aki, Snipweg ta kla, Corrieweg ta kla, e parti pariba di Santa Rosaweg ta kla, di manera ku hendenan ya fe'i pariba nan por plama bai nan direkshon, ku nos por sera e área ei pa nos por traha. I Aqualectra tambe tin un par di kambio di pipa ku kabel di pa hasi e ideanan ku nan ta hasiendo awor aki di manera ku ora ku nos te bai start ya e pidi a pasa kaba ku nos por kuminsá. Mi tin ku bisa ku den e proyektonan ku ami a menshoná ta tres kontratista nos tin ta traha. E dosnan di Santa Rosa ta Curaçaose Wegenbouw ta hasiendo nan, Erosweg anto ku Snipweg ta MNO Vervat ta hasiendo, anto Venezuelaweg, Oude Caracasbaaiweg ku Mahaiweg. Ta e trabounan ku Aliansa ta hasi. Bueno, e proyektonan, si bo sa, ta proyektonan di 2014, pero nos haña e aprobacion den 2015. Dado momento, bo tin un planonan komo tal pa bo no pèrdè esei. Ta p'esei nos a planonan di tal sistema te ainda. A sobra un par di proyekto pa 2016. Por ehempel, mi kolega aki a bisa Maaiweg i un otro un bas di Santa Rosa weg. Ke mende ta un kos ku bo ta sinta kuné ta eigenlijk e ta un tiki un luxe, pero bo tin wak p'e bai na un manera responsabel. Nos ta nos ta di e impreshon ku era bai di un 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 forma responsabel, pero semper bai bo ta keda siña di bo kosnan ku bo ta hasi, esei ta e idea. Un pregunta mas? Si. Si no, nos ta. Si, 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 mi tin pregunta. E accidente cu a tuma lugar ayera, no? Riba George Maduroweg. Diferente accidente yega tuma lugar na e sitio ei. Tin un solucion p'e? Si, pero mi sa ken. Bo ta hasiendo un pregunta masha interesante hoy. Mi ta mi ta gusta e preguntanan. Nos tin e proyecto aki planea pa wordo ehecuta. Awor ki ta keda net mane un cos a pasa te ora bo ta bay cura esaki, pero esey no ta e caso. Pero nos ta nos ta bezig cu nos minister pa ehecuta tur un par di proyecto mas cu nos tin pendiente pa nan pasobra awor ki bon por haci tur cos hunto. Dus muy pronto lo bo bay mira movecion ayba. Meskos ku hasi riba diferente otro, entre otro na tera para loke apliká e mesun sistema di personal e kamindanan den otro proyektonan tambe pa por pa por dominá e tráfiko. Promé mi bai pa mi kolega, ta un vishon di nos práktikamente, pero no ta asina ku bo ta bai hasi tur kaminda pa loko, pero mi kolega lo splika un tiki mas tardi. Sí, bon, pa kuminsá nos ta papia di òf manera menshoná ku ta hasi kaminda mas smal, pero den realidat esei no ta asina. Bo tin asta mas tantu espasio ku ora bo tin dos tráfiko den dos direkshon. Pero e idea di a hasi di a skohe pa e diseño ei na Tera Kòrá ta debí ku bo ta drentando un área poblá kaminda ku bo velosidat di tráfiko mester wòrdu adaptá. Anto infrastrukturalmente nos mester a hasi esei. Nos tur ta konosí ku e área, e bario di Tera Kòrá, na un banda bo tin e tiendanan, na e otro banda bo tin e bario. Pero nan tin ku yega na otro. Anto asina aki nos a purba pa usando filosofia di tráfiko duradero trese ku e infrastruktura lo ta mas sigur pa un i tur i sigur pa e peatonnan ku ta hasi uso di e área. Pasobra e otro partinan di kaminda di Westpunt ta keda gewoon normal manera nan ta, pero ora bo drenta awor aki, bo ta ripará ku hey, algu a sosodé, mi tin ku bai adaptá mi velosidat. Anto esei ta e idea di kambionan ku nos ta hasi den tráfiko i basá riba seguridat tambe di tráfiko. Pero esei lo wòrdu apliká den otro proyektonan tambe? Esei eigenlijk ta mi pregunta. Si depende ki proyekto e por wordo aplica. Manera nos tin e proyektonan tambe di seguridat rondó di skolnan. Einan tambe no ta tur momento bo ta skohe pa un separashon físiko, pero otro momento si. Dus e ta varia depende kon e kaya ta, ki. Ki hanchura e totalidat tin, anto ki opshon bo tin e ora ei. So, si nos kue manera na Ronde Klip, na altura di misa di Bonam, einan tambe nos a hasi seguridat di tráfiko, pero nos no a pone un separashon físiko. Pero na Gouverneur van Lansbergweg, kaminda tambe nos a hasi seguridat rondó di tráfiko di skolnan, einan sí a bini un separashon físiko. Dus ta dependé kiko bo tin, pasobra nos tin ku traha den un kuadro eksistente, no ta un kaminda nobo ku nos ta bai pone. Dus, ora ei tin ku hasi sierto evaluashonnan ki metado ta skohe p'e tráfiko bira mas sigur. Mi ta pregunta mas, Sí. ora tin proyektonan manera esaki, tin hopi Esaki kua? Manera drechamentu di kaminda, adaptashon enzovoorts. Tin hopi negoshinan ku ta sufri for di dje. Kon ta den ki forma i kon ta akomodá e negoshinan ei? Pasobra kon bai bin ta pèrdidanan ta hiba simannan tras di otro, tin bia lunasnan tras di otro. Lamentablemente esei ta asina, pero nos nos beleid ta ku tur tienda, tur kas mester keda aksesibel durante ful e proyekto. Por sosodé ku bo por yega un tiki mas difísil na nan, pero bo ta yega. I lamentablemente no tin un algu akinan ku di forma di kompensashon ke eseinan pa negoshinan. E ta parti di nan bedrijfsrisico maatschappelijk bijdrage e ora ei lamentablemente. Pero di mes nos ta purba mengua esei mas tantu posibel pa nan. Pa evitá esei. Ku ta reuní ku tur stakeholders, tur negoshi, hende ku ta biba den e bario, e habitantenan. Tambe nos ta reuní ku nan pa nan ta na altura kiko ta sosodé i asta adaptá plannan ora nan ta bisa ku ya, pero ami ta mira e otro. Esei a sosodé sigur pa e Tera Kòrá ta tin anochi di informashon i pa e proyektonan ku e dies proyektonan ku nos a indiká akinan tur ta tin un anochi di presentashon pa a duna tòg e informashon nesesario, desvionan, ta tin posibilidat pa pregunta, etsetera etsetera. Ke men. Mi ke era invitá bosan, pasobra ami ta sintá ku nete ainda. Tur dia mi ta pensando kon mi ta hasi hasi un proyekto sin hasi molèster. Bosan por yuda mi. Pasobra tin kaminda ku ta bira, por ehèmpel, dos kaminda ta remarkabel pa mi, Kontena pa sigur. Rit Santa Rosa ta kasi no ta aksesibel. Venezuela wèg tin sierto kamindanan ku hopi hende ta frekuentá ku no ta aksesibel tampoko. Pasando mi ta puntra mi mes, tene kon kon nan ta make it tòg? Mi ta imaginá ku en bèrdat no tin un fondo ku bo por bisa wèl bo ta akomodá nan den sierto forma, pero tòg ta ta negoshi ku ta maske ta aksesibel bo ta sòru pa tin Aksesibilidat, pero no ta bin tòg. Aparentemente ta nifiká ku hasiendo un proyekto sin molèsta ta práktikamente imposibel, pero mi ta sigui pensa kon mi por hasié imposibel. Si bo sa tin idea tambe ta bon pa nos tende esei. Pero ta asina tambe ku hopi bia e komersiantenan mes a mira e nesesidat pa drecha e kaya òf e omgeving. Anto hopi bia esei un ripará siman pasá den un di e E bijeenkomsten ku nan ta asina kontentu ku ta dreche por fin, si ta Oude Caracas Rueda por ehèmpel despues di sinku aña. Un di nan a bisa e tin diesinku aña i nan a ta ta promé bia algu ta sosodé den kaya. Ke men nan ta asina kontentu ku por fin algu ta sosodé, anto e ora nan ta bisa bo sa e molèster ta pa e momento aki i p'esei tambe oe ta purba pa speed up ta pone un preshon enorme riba e ane e kontratistanan pa kaba e trabou mas lihe posibel ku ménos molèster posibel. I tin un otro aspekto tambe ku tur hende ta wak di mes den direkshon di gobièrnu pasobra ta nos ta ehekutá e proyektonan den di infrastruktura pero kon ku bai bin Negoshinan tambe tin tòg bisa un deber di den un periodo asina di promové nan negoshi un tiki mas, hasi sierto atvertensinan tòg pa atrahe hendenan na bo negoshi. Dus tur hende ta wak den nos direkshon, pero tòg ta bon pa huntu. Esei por pasa durante di e periodo di konstrukshon, no? Di ku ta bin un tiki di nan banda tambe. No obstante bo splikashon riba e seguridat ta mirando ku trèt di nan tambe, ta bibando un inkietut tòg den mesun área ei, mirando kaminda i kon e ta si momentunan di emergensia un ambulans ku tin ku pasa, un outo di brandweer ku tin ku pasa, anto tin outo riba e kaminda ei, e brandweer, e ambulans, polis ei no por pasa. Ja. Bon, bèrdat e ta bira un tiki mas difísil, pero momentu ku tin un vehíkulo di emergensia ku tin ku pasa, mi ta kere semper un hende por subi riba asera, maske ta ku dos tayer, pa e vehíkulonan por pasa. Mi kimen no ta algu ku ta soso. Sí, e ta un asera di 12 centimeter i no ta un kos ku ta sosodé diariamente un par di bia. Dus pa esun bia ei. Di mes bo tin ku subié ku koutela, pero bo por subiele i bo outo no ta sufri daño. Dus nos no ke stimulá esei, pasobra esei ta kontra regla, pero momentu ku vehíkulonan di emergensia mester pasa, esei ta e opshon e ora ei. Mi tin un pregunta na bo, mevrouw. Sí, meneer. Bo a yega kore un bia ku un ambulans ta bin bo tras? Sí, varios bia eigenlijk. Ah, anto ora e tempo ku nan ta bini ku e alarma ku tur e zonido, bo ta kere un hende grandi ta bai paga tino ku e tin un subi alsera pa e cosa? Bon, di un banda bo ta tende e alarma ta bini di leu, dus bo tin kuminsá antisipá sí riba esei. Pero manera den e kaso aki, asta bo por bisa, ya, bo tin e medewerker ku kaminda ta bai bin mata den futuro, pero esei ta, si nos kue por ehèmpel Caracas Byweg kaminda un banda nos tin e asera, e otro banda nos tin mata, bo tin un sierto distansha entre e matanan tambe, ku un outo lo por hala parkeer un ratu pa e vehíkulo por pasa. E posibilidat t'ei. Nos no ta bezig ku nada nobo. Mi ta komprendé e pregunta si. Pero ora bo tin un urgensia, urgensia tur kos ta kambia, regla tur kos ta kai, e kos por tuma lugar. Ok, mi siguiente pregunta, los for tur proyecto nobonan aki, wegmarkering, ainda tin masha hopi mes, masha hopi caminda cu no t'ei, e ta bai, abli por di? Tur caminda na Kòrsou ta bai. Bai no bisa tur, no tin wegmarkering, no tin liña mas riba caminda. Sí, esei ta nos concern tambe y muy poco nos ta bin cu un solucion pa esei. Lo bo bai ripara dentro di poco. Den cuanto tempo? Awor ki nos mester tene kuenta ku ta bai bin bouwvak pa bo por wak ku bo por ehekutá e proyekto ei. Si no bai, nos ta hasié kuminsamentu di yanüari. Ta tin tèstmentu ku ku fèrf ku kos ei, ma tur kende bai ta ta. Esei wak, tèstmentu di fèrf nos ta keda hasié semper, pero awor aki nos tin fèrf ku nos por usa ku nos sa sigur ku ta duna un bon kalidat. Mi sa si bosan por a bai Westpunt un di e ultimo tempunan aki. Einan tin nos a pur un vèr i e ta dunando hopi bon resultado. Grote Berg. Sí. For Grote Berg te Tera Te Tera Kòrá, Kòrá. anto di Tera Kòrá bai sigui bai pabou. Ta algu ku OWS bai hasi? Sí. Pero mas tardá kuminsamentu di otro aña ta kuminsá ku e wegmarkering. Sí. Pa Si mas no ta tardá. posibel ku no kuminsá aña aki, sigur ta bira kuminsamentu di otro aña. I un kos ku nos ta tene kuenta kuné promé ku nos disidí tambe ku nos ta kuminsá, ta tur e proyektonan ku ta andando. Pasobra dor di, por ehèmpel, drecha Santa Rosa wèg, nos ta mandando e outonan bai kore riba e otro un kayanan. Awor si bo bisa, oke, Santa Rosa wèg ta será, mi bai drecha un kaya, Hensley Bam Bam Meulens, ku ta e kaya ku e outonan ta usa pasobra Santa Rosa wèg ta será, ora mi ta trese un opstákulo ku e outonan tin kaminda di kore. Ke men nos ta teniendo kuenta ku esei tambe. Pa ora ku nos bai start, nos start e áreanan kaminda no tin nada ta sosodiendo òf kosnan minimal ta sosodiendo. Sí, un pregunta mas, un pregunta di manera bisa ku e Corrie-weg a adapt'é di tal forma ku hendenan disabilidat visualmente lo por hasi uso ei banda. Ta si otro proyektonan nobo tambe pasobra. Toevallig nos a kuminsá na Corrieweg den koperashon ku ku Pro Bista i i ora nos a skohe pa hasi ele. Si, esei ta intencion. Por ehempel, e bushaltenan sigur nos lo bay adapta nan special pa tur e e e tur hende lo por haci uso di dje. Tin un proyecto cu nos a prepara di henter centro di ciudad for di bo bisa fe Hamelbergweg te Theaterstraat cu tambe nos a adapta hen tur e cayanan cu ta un proyecto cu eigenlijk tin cu wordo ehecuta ainda cu pasobra nos a pensa cu bo centro di ciudad nos tin cu cuminsa na adapte pa tur hende por haci uso di dje y despues sigui bay afo. Kemendi nos ta bezig cu diferente plan pa den futuro cuminsa adapta nos cayanan pa tur hende lo por haci uso di dje. Souiso Obra Publico tin algun aña caba riba tur proyecto ta bin cu locual nan ta yama invalide opritten pa hendenan cu desabilidad fisico of mamanan cu buggies of esun den rolstoel tambe por haci uso di e infrastructura. Y anto mas y mas aki nan ta haci uso di bicycle tambe, tin manera plan den futuro pa mas caya haya fietsbaan of so, aki aya. Juist, no, esei, esei tambe ta den nos plannan kaminda tin espasionan i eigenlijk tin un par di di proyekto kla pa wòrdu ehekutá ku nos kier a kuminsá hasi den 2016 bai ariba. Djis un pregunta tokante di e baiskelnan, mirando ku hopi hende ta koriendo baiskel awor aki, no ta enkele un prioridat mas haltu? Pa buska un manera pa traha mas lugá. Wak, si. Ya, pa traha mas lugá, kon ku bai bini nos infrastruktura ta eksistente. I nos tin sierto reglanan ku bo tin ku tene bo mes na dje na na kaminda pa pa outo, kaminda pa e peaton. Anto eigenlijk no tin hopi kaminda ta sobra espasio pa bo por traha pa un fietspad. P'esei nos ta bisa kaminda e Tin e sí, sí, kaminda ku por nos lo ta bai hasi el ainda, pero esei lo no ta tur kaminda. Por ehèmpel, si nos kue un Seriloraweg den un fase twee, esei ta bai bini tambe, pero no no e no ta bai logra tur kaminda riba e mesun kaminda, riba e kaminda ei. No, e riba ta subi kaminda bèk, kore un tiki, ke men asina ei lo e bai ta. Ke men tin kaminda ta logra, tin kaminda e no ta logra. Sí. Of tin kaminda ta konstruí kaba, ke men, ya. Pero tin kaminda, hopi kaminda awor aki a wòrdu hasi komo bebouwde kom. Einan e baiskel por kore gewoon tambe riba kaminda pasobra outonan ta tin ku tene un sierto velosidat. Dus, ya. Nos ta bai pa tweede ronde di pregunta, señor Cooper. Señor Marco, mi ke por puntra algu tokante di e motibu pakiko ta rechando kamindanan pareu. Kiko a pasa ku bosnan a haña bosnan den un situashon ku mester a usa e sèn ei promé ku aña kaba? No, mi a komprendé e ta un kos fuera di nos alkanse. E detaye ta ni na nivel di gobièrnu ku ami no por bai den den detaye. E no ta un kos den planning di gobièrnu. E no ta sintá na nos servisio. Mas pregunta? No. Señor Pieter? Si. Mi pregunta no ta bai mas tantu, mas bien pa e iluminashon di kaminda, pero visibilidat, visibilidat riba kaminda. Hopi no pensa pa usa mas tantu Catside riba kaminda. Bo sa pa paso tin e problema di fèf kada be. Dikon no usa catside mas tantu ku ta yuda bo? Principalmente anochi. Si, si, mi ta kere ta un bon idea ku bo a bin kuné. Nos ta bai usa nan mas tantu i mesmo mi ta bolbe menshoná e e kaminda di Weg naar Westpunt di foi Seru Grandi te Weg naar Soto. I nan tambe nos a usa cateyes. E ta un voorbeeld, un pilot. For di cual nos ta bay usa pa haci otro camindanan. Pero tambe Cas Coraweg tin Cat Eye y Ronde Klipweg tambe a haña Cat Eye. Y tur e proyectonan, no esunnan cu nos ta bezig cune awor, esnan cu ta bini otro aña, tur lo haña Cat Eye. Y cu un miho calidad di marcacion di caminda tambe den combinacion. I sierto di e proyektonan tambe ku ta wòrdu ehekutá tambe ta bai drecha e iluminashon públiko. Sigur esunnan e proyektonan Den área poblá ta bai haña iluminashon públiko pa e peatonnan tambe ta iluminá òf ora krusa tin mihó visibilidat riba nan. E proyekto di di iluminashon ku lusnan led e ta rònt òf kon debe ta? No, ainda nos ta den e fase pa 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 eigenlijk traha e masterplan, anto Despues dje fase ei bo tin ku bai na e e destaho públiko kaminda wèr bo ta bai wak kua modèl ta bai anto e garantianan ku bo mester tin riba e modèlnan ke men e ta un e ta un kos ku lo bai tuma su tempu pa nos kaba di di plania bon pa ehekut'é. Esei ta led. Ke men di nos tin varios proyekto ku nos a tin proof di di led. Anto den e proyektonan ku tin awor aki tambe lo tin lus di led ku ta bai wòrdu pone di diferente fábrika pa nos wak kon nan ta komportá nan mes na Kòrsou. Pasobra led tin masha hopi tipi led. Sí. Kua ta esun ku abo mester? Sí. Sí, dus Tera Kòrá, Rotonde Hariri òf Plaza Hariri i Santa Rosaweg, e rotonde, nan ta bai haña awor aki lusnan di led. Den diferente forma. Tambe ta haña led. Sí. Pero banda di esei ya Noordenweg tin led, anto e kaminda di bai montaña for di Sorsaka bai paden tambe nos a pone un otro un markenan ke nos ta purbando diferente sorto di led, diferente kaminda pa pa nos por wak kua ta komportá su mes mas mihó. For ora ku bo ta bai Caracas bai wèg, bo ta lora links pa bo bai montaña. Sí, e pida einan tin lus di led. Sí. No. Sí. Banda e lugar ku ta bende pies di outo, mas o menos te banda nos a pone lusnan pa wak kon nan ta Pasobra ta keda. un invershon tambe Sí. konsiderabel bai over na leds, Sí. pero e tempu ei e no tabata asina kos, pero awor aki si pa e proyektonan komo a indiká akinan si nos a usa nan led, dus ora e lusnan bai sende na Tera Kòrá tur hende por tin un bista kon e ta keda. Sí. I mesun lusnan tambe lo bai wòrdu usá na Santa Rosa. Pa kumpra nan ta hopi karo. Pero eigenlijk bo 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 ta bai spaar hopi sèn dor di su konsumo i e durashon. Su levensduur ta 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 hopi grandi, 25, 30 aña, anto e konsumo ta bou. Ke men eigenlijk e sèn ku bo gasta kumpr'é bo ta bai gan'é bèk den aña. Pero e ora mester plania pa henter Kòrsou ku mas o ménos entre 35.000 pa 40.000 punto di lus di kaya, kon bo ta bai hinka invertí pa bo kumpra tur, anto unda bo ta kuminsá promé etcetera. Roy, un pregunta ainda?